es kuv los nrog nej tham, kuv los qhia kev paub rau nej nawb. Peb cov niam tsev, kuv yog niam Neeb Xyooj nyob lub zos Mej Xa Nas Npaj Nto Phais Vas, ua phawv Xav Ntxis Xum cov Vam Naj. Es kuv los qhia rau nej hais tias, kuv los qhia qhov kev paub rau peb cov niam tsev os. Ua cas peb cov poj niam peb tsis txawj sib hlub peb li na? Kuv qhia rau nej hais tias, nim no peb txawm mus txeeb tau no luag tus txiv lawm los, es peb tseem rau tsis rau lawv tus txiv tsis hlub lawv los, nej txhob xav hais tias tsam no yus ua li ntawd ces yus kam kam nplais kom yus zoo siab na, nej txhob xav li no na. Nej muab xav tias yus cov poj, peb cov poj niam peb tsis txawj sib hlub peb na, lawv cov txiv neej lawv txawj sib hlub es muaj ib tug hluas nkauj zoo nyob qhov twg, muaj ib tug poj niam zoo tham nyob qhov twg los lawv mus sib tham hais tias peb mus saib yom, peb mus xyuas yom, lawv yaum sawv daws. Peb cov poj niam mas peb siab phem na, kuv yeej hais tag nrho hais tias peb cov poj niam mas xuas ntau yog xuas siab phem xwb os. Yus mus txeeb luag lub neej, yus muab ib puas tsav yam uas yus npe tag, yus haj tseem tsis pub no niag txiv mus hlub lawv, yus haj tseem no ua siab phem rau lawv, yus tseem, tsuas yog niag txiv nyiam yus me ntsis, yus ua niam yau tsuas niag txiv nyiam yus me ntsis ces yus tseem muaj xim, yus haj tseem no ua phem ua lim hiam rau tus niam loj thiab. Es cas peb cov poj niam peb tsis txawj sib hlub peb li. Lawv cov txiv neej mas lawv twb txawj sib hlub lawv los muaj li cas los lawv sib tham lawv sib qhia siab ho. Tag nrho mas yog peb cov poj niam mas siab dub thiab siab phem dua ntais na. Tos txiv neej hais tias poj niam no tua tau txiv neej no tua tau tiag tiag li. Thaum ub mas no yus tseem tsis tau paub mas no yus twb tsis ntseeg na, yus hnov txiv neej hais no mas yus twb tsis ntseeg mas yus tias, yog txiv neej no mas hais tsis ncaj nrab no. Ho no nim no mas yus laus no mas yus thiaj mas paub tseeb tias o, poj niam no siab phem tiag tiag. Siab phem tiag thiab nws ua tau lim hiam dua ntais txiv neej na. Kuv qhia no rau nej na, poj niam mas nws ua tau siab phem dua ntais txiv neej, ua tau siab phem siab dub dua ntais txiv neej na. Kuv qhia no rau nej cov txiv neej na. No kuv yeej tsis zais siab li os, peb cov poj niam mas nws yeej ua tau siab phem dua ntais li, ua tau lub siab lim hiam dua ntais li txiv neej li. Txiv neej mas no nws yuav mus tham lwm tug los nws yeej paub tias nws tus poj niam tso nws mus lawm nws thiaj li mus. Nws yeej paub tias nws tus poj niam pub nws yuav nws yau nws thiaj yuav. Ho peb cov poj niam mas ua phem, ntxias tau lawv tus txiv los ntxias tau lawv lub neej los tseem ua lim hiam haj tseem no rau txim tseem ua lim hiam tshaj rau lawv tus niam loj. Yog lawv tus niam loj lub hlwb khiav tsis txog li tus niam yau lub hlwb ces nws niam yau no mas haj tseem no ua siab phem loj tshaj, ua siab phem tseem tua tau lawv tsev neeg lawv tag nrho thiab os. Peb cov poj niam no mas siab phem tiag tiag na. Tos txiv neej ntshai poj niam li zoo no. Kuv qhia rau nej cov me tub me ntxhais, cov me tub me nyab, yog tias nej nrauj tus ntawd ces nej tsis txhob mus yuav na, nej tsis txhob ua siab phem li no na. Cov no kuv daim no video no mas txhob ua siab phem li ntawd na. Peb cov poj niam txawm zoo li cas txawm niam yog nkauj Hmoob dab tsi los yog ib co poj niam ib yam na, sib hlub na, txhob ua li ntawd na. Yog yus nrauj ces yus tsis xav yuav ces yus tsis txhob mus yuav thiab, yus pom yus lub neej zoo yus tsis txhob mus ntxias luag os. Txhob mus ntxias luag thooj nyiaj, tsis txhob mus ntxias luag vaj luag tsev, ntxias luag lub tsheb los ua yus tug. Txhob ua li no na. Vajtswv tsis tsom kwm peb li os, Vajtswv tsis hlub peb li. Vajtswv hlub lawv cov txiv neej xwb na. Es peb txhob ua li no ntxiv lawm os, kuv qhia li no rau nej na. Peb cov poj niam mas nws siab phem heev li, siab phem tob tob li na. Nws txuj ci loj tshaj txiv neej, ntxias tau txiv neej qaug quav no, qaug lub tswv yim rau poj niam. Poj niam lub niag tswv yim mas loj tshaj plaws li, tseem muab qhov me me coj los ntxias txiv neej xwb na. Qhov loj loj qhov phem phem tseem nyob qhov tob tshaj na. Kuv qhia no rau nej na, cov tub thiab cov vauv na. Es nyias paub nyias tus kheej ces tsis txhob mus thab poj niam lawm na. Poj niam mas no yog ib yam uas no nws txiav txim siab tau ngaij tshaj plaws thiab nws txiav txim siab tau ua siab phem li cas mas yeej ua tau li ntawd na. Kuv qhia no rau nej os, peb cov poj niam mas peb twb tsis sib hlub peb lawm na. Kuv qhia no rau nej na, cov niam tsev thiab cov txiv tsev, txij hnub no tod txhob ua li ntawd lawm os. Yog luag tus txiv txaus siab rau yus, yus yuav los yus yog poj niam ib yam, yuav tsum sib hlub na. Mus nrog luag nyob lawm, nrog luag tus niam tsev nyob lawm, luag tus niam tsev twb npaj tau ib puas tsav yam, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb muaj txhij muaj txhua rau yus cia li mus nyob khaws noj khaws haus. Yus pab mus, pab nrog luag mus hnub puav teb xwb los yus tias yog yus yog tus khwv tshaj no, yus txhob hais li no na. Yus txaus siab mus ua luag tus ntxhais hlob na, yus txaus siab mus, txhob ua li ntawd na. Hais no qhia rau nej xwb, sawv daws nyob zoo os. Kom peb cov niam tsev, cov poj niam rov qab sib hlub na, txhob ua siab phem no.